Bàyyi saga ki ko bulo gars yi moo yëg teg bulo. Hey Kilo, the boys of Petit-boy. À Dakar, Petit-boy. Parce que j'aime mais c'est nerf. Ça fait 30 minutes. Le poisson n'est toujours pas fatigué. 3 minutes, 3 minutes. On va vous flinguer, mec. Vous êtes foutus, mec. Je vais vous flinguer, mec. Je vais vous flinguer, mec. Mon rôle, regarde. Ouais, c'est chillé. Inch'Allah, on a fait encore un pagaille. Hop. Ouais. Regarde. On va se déchirer. Ah. Ouais. Bon, on est emmêlé. Ah oui. Yes, ma femme. Yes, ma femme. Hey, ouais. Ok. Ok, boy. Putain, elle a goûté mon cœur. Encore. Tu crois? Ça va, elle est pas mal. Ouh, c'est bon. Attends. Et ça, la tête dans l'eau, ouais. J'ai gâté ça comme n'importe quoi, mais c'est pas grave. Je pense que si tu mets une merde, Ouais. Le bébé. C'est le bébé. Le bébé. On a Jenny. Attention doucement, faut plus les prendre. C'est un film ici. Il y a quelqu'un qui va. Ouais. Mais c'est pour ça que c'était lourd, regarde. Regarde. Non, Phineas. Dakar sous la pluie, quoi. Oh. D'accord. Non. Pega. Un coup. Non. Non, l'autre sens. Oui, fais gaffe. Elle est belle, hein? C'est pas grave. Attends, je la gaffe sa race. Donne, je fais. Ouais. Avec la petite canne là. Elle est dodie, hein. Grand gaffeur, professionnel. Hein?
Hein? T-shirt, motherfucker. Wacht, wat op. Laisse la tête dans l'eau, boy. Toujours laisser la tête dans l'eau. Et... Mais boy, laisse-le. Laisse la tête dans l'eau. Badesh. Yatma. Ana Jenny. Ana Jenny. Petit Badesh. Uncle Badesh. Wey, mohon. Hey. Away. Ouais. Monte la voix. Alors, boy. Ah ouais. Voilà, putain. Bon Mathis, alors résultat de la pêche? Kaya, hein. Kaya n'a pas fait grand chose, mais bon, c'est mieux que rien. On a fait quelques belles badèches, des beaux chilets, un petit coach. Donc voilà, c'est sympathique. Allez, ciao sur ce, bonne vidéo.